Уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд уыдысты ахуырмӕ, наукӕмӕ, аивадмӕ. Зындгонд стыр лӕгтӕн ӕххуыс кодтой сӕ бинойнӕгтӕ, кӕнӕ та ӕххуырст адӕм. Сылгоймагӕн та йӕ сӕйраг куыстӕй уӕлдай йӕ бӕрны уыдысты хӕдзары змӕлд, бинонтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъынц, сылгоймӕгты хсӕн къаддӕр уыдис зындгонд ахуыргӕндтӕ. Дуг ивта, ӕмӕ рӕстӕг сылгоймӕгты размӕ ракодта рухс ӕмӕ амондджын цард аразынмӕ. Нӕ равдысты архайӕг у номдзыд ӕмӕ ахуыргонд сылгоймаг, немыцаг ӕвзаджы фӕлтӕрджын ахуыргӕнӕг, рухстауӕг, профессор, 30 наукон куысты автор, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕй иу, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг Хъуысаты Раисӕ. Ацы аз Раисӕйы фӕллойӕн тынг мидисджын ӕмӕ ахсджиаг у. Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты немыцаг ӕвзаджы кафедрӕйы Хъуысаты Раисӕ цы бонӕй кусы, ууыл сӕххӕст 70 азы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Раисӕйы ном ӕнцонӕй бахӕссӕн ис Гиннесы чиныгмӕ. Ровно, ровно. В 48 году как вышло, так по 1 июля я была в университете. 70 лет, как я работала, всегда с волнением готовлюсь в это, как пионерка готовлюсь к каждой лекции, чтобы что-то сказать новое, что-то интересное. Наша кафедра отличалась немецкая многими положительными качествами. Да. Они как-то более дружные были, более, да, мне кажется так, доброжелательные относились друг к другу. Адӕм фӕкусынц ӕрдӕсӕмӕ ссӕдз азы, дыууиссӕдз азы ӕмӕ алидзынц. Ай та уыйбӕрц фӕкуыста. Ахӕм диссаг адӕймаг Уӕрӕсейы дӕр нӕй. Ӕвдай цыппар азы мӕмӕ гӕсгӕ уже кусгӕ кӕны. Мӕ кусы иу ран университеты. Раиса Ибрагимовна Кусова может восхищать во многих отношениях. И как человек, и как педагог, и как ученый, и как женщина. Как педагог своей безграничной преданностью делу, которому она служит. Как ученый глубиной познаний в области германистики. Как человек своим благородством и эрудицией. Как женщина своей красотой и необыкновенным шармом, своим умением сочетать в себе редкие качества, необходимые для того, чтобы добиться выдающихся успехов в профессии, с одной стороны, и с другой стороны состояться как любимая жена, мама и бабушка. Жизнь каждого человека отмечена самыми разнообразными встречами и знакомствами. Одни из этих знакомств проходят бесследно, другие же оставляют в нашей жизни глубокий неизгладимый след. Знакомство с такими людьми делает нашу жизнь ярче, интереснее, насыщеннее, богаче. Вот таким человеком для меня явилась Раиса Ибрагимовна Кусова. Как она меня поддерживала во всех моих начинаниях, в частности, на моем сложном пути к защите докторской диссертации. Я считаю Раису Ибрагимовну не просто коллегой, а своим учителем, причем учителем, который помогал мне справляться не только с профессиональными проблемами, но и с жизненными трудностями. Райгуырдтӕн Фарныхъӕуы. Мӕ фыд куыста Севоспотребсоюзе ӕмӕ йӕ уырдӕм арвыстой Фарныхъӕумӕ укреплять сельпо. Мӕ мад Баллатӕй Фарныхъӕуы ӕнӕхъӕн уынгты Баллаты цӕры. Ӕмӕ мӕ фыд мӕ мадыл сӕмбӕлди ме хом ракуырдта ӕмӕ хом райгуырдтӕн Фарныхъӕуы. Бирӕ уыдыстӕм, ӕртӕ хойы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы, фондз. Курдиатджын адӕймаг зӕгъынц, курдиатджын вӕййы алы хъуыддаджы дӕр. Хъуысаты Раисӕ скъолайы фарӕстӕм къласы ахуыр кодта, афтӕмӕй йын йӕ аив хъӕлӕсыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой музыкалон училищӕйы ахуыргӕнджытӕ, суанг ма йӕ училищемӕ дӕр райстой. Хистӕр къласты куы уыдтӕн, уӕд базыдтой ӕмӕ фӕндырӕй мӕ мад цагъта, мӕ фыд та цагъта пианинойы дӕр цагъта, фӕлӕ нӕм нӕ уыди. Нӕхимӕ ӕмӕ балалайкӕимӕ гитарӕ тынг хорз цагъта, тынг. Мӕ фыдыл сахар ис ме фсымӕр. Университетмӕ куы бацыдтӕн, уӕд уже первый курсы дӕр базыдтой мӕ самодеятельность зарыдтӕн, университеты зарыдтӕн. Фӕлӕ ӕвзонг чызг равзӕрста ӕндӕр дӕсныйад. Йӕ фыдыхотӕ хорз зыдтой фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ Раисӕйы дӕр бафӕндыд гермайнаг ӕвзӕгты сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Мӕ фыдыхотӕ, мӕ фсымӕртӕ иууылдӕр зыдтой, чи французаг, чи англисаг, чи немыцаг ӕмӕ кодта кӕстӕр тетя, она немецким языком хорошо владела. Ӕмӕ исты сусӕг ныхас, зӕгъгӕ, уӕд-иу немыцагау дзырдтам, ӕмӕ ничи ӕмбӕрста, цӕмӕн нӕ мачи ӕмбары. Ӕмӕ мӕ фыдымад цытӕ та дзуры, цытӕ сусӕг ныхӕстӕ кӕны, зӕгъгӕ. Немыцаг ӕвзаг ӕрыгон чызг ахуыр кӕнын райдыдта цыппорӕм азты кӕрон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. 1905 дыккӕгӕм азы йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци. Университеты фӕстӕ Раисӕ бацыд Мӕскуыйы паддзахадон университеты аспирантурӕмӕ, уырдыгӕй фыццаг къордимӕ практикӕмӕ ацыд Германимӕ. Под руководством президента Саксонской академии наук Теодора Фрингса, которого звали Якобом Гримом XX века. Ӕмӕ хоймӕ мӕ научный руководитель уыди ӕмӕ цухдӕр дис кодта немыцаг ӕвзаг кӕм сахуыр кодтай. Зӕгъын, Ирыстоны. Уый та цы у Ирыстон Осетия вас ist зӕгъгӕ. И ну рахабӕрттӕ йын кодтон ӕмӕ Гуырдзыйы зыдта, фӕлӕ иннӕ хабӕрттӕ, Кавказы хабӕрттӕ нӕ зыдта ӕмӕ это на Кавказе недалеко от Армении же добавляла. Вот, но я не стала исправлять. Недалеко это недалеко для его понятия. Он был только в Армении, в России, этот президент Саксонской академии наук. Да. Хъуысаты Раисӕ йӕхи снывонд кодта ӕвзагзонынады райрӕзтӕн. Йӕ ӕртын наукон куыстӕй ӕртӕ сты ӕвддӕсӕм ӕнусы немыцаг филологтӕ ӕмӕ грамматистты тыххӕй, зӕгъӕм, Йоганн Бёдикер ӕмӕ Юстас Георг Шателиусы тыххӕй. Абон уыцы куыстытӕ сты Советон Цӕдисы зонӕдты академийы, Германы ӕмӕ Америкӕйы библиотекӕты фондты. Раиса Ибрагимовна является крупным специалистом по германистике. В течение долгих лет заведовала кафедрой немецкого языка Северостинского государственного университета. Ее научные труды широко известны как в нашей стране, так и за рубежом и входят в фонды крупнейших научных библиотек Австрии, Германии, Швейцарии, Соединенных Штатов Америки. Мне профессор Бостонского университета Энгель Холланд, она приезжала в Германию и познакомилась там со мной, писала по Мендельсону монографию, на 10 лет старше меня, это тогда, ну, да, и увезла в Бостон, так что и наш профессор Базаев был там и говорит, увидь, что ваша книга, да Бедикер, да, там, да, да, и в библиотеке Национального конгресса он видел мою книгу, да, так вот. Германийы Хъуысаты Раисӕ уыдис дыууын цыппар хатты. Архайдта цыппӕрдӕс ӕппӕтдунеон конференци ӕмӕ симпозиумы. Уыдонӕй цалдӕр уыдысты Германийы. Марбурджы Ломоносовы номыл университеты 1900 фыццӕгӕм ӕмӕ Вольфенбютелы зындгонд библиотекӕйы 1989 азы. Потому что там уникальная в мире библиотека литературы эпохи барокко. А у меня и первая, и вторая диссертация были посвящены эпохе барокко, потому что и Бедикер, грамматист эпохи барокко, был, и Шотелиус, докторская была Шотелиусу посвящена. Вольфенбютель, город, маленький город Вольфенбютель, но он славится вот своей библиотекой. Единственная в мире библиотека эпохи барокко. Эпохой барокко считается 20 лет XVI века, весь XVII век и 20 лет XVIII века. Это эпоха барокко. И она представлена только в Вольфенбютеле в мире и в этой библиотеке, названная именем герцога Августа, который основал. Образованный человек был автодидактом, домашними этими учителями и так далее. И славился своей мудростью и так далее. Он сказал однажды: «Wenn dir mal jemand was Gutes getan hat, beschränke dich nicht mit dem einmaligen Dank. Bedanke dich bei ihm dein ganzes Leben». Если кто-то когда-то сделал тебе что-нибудь хорошего, не ограничивайся одноразовым спасибо. Говори ему спасибо всю свою жизнь. Нам в жизни это очень нужно. Как иногда сделаешь даже много хорошего, а один раз плохо сделал, он все, ты ему враг, ты ему ты уже не нужен. Сплошь и рядом такое. Да. Вот это герцог Август. Вот он, герцог Август. Основатель уникальной библиотеки литературы эпохи барокко во всем мире. Это уникальная библиотека, да. Он еще был прославлен тем, что создал огромное колесо с полками для самых больших книг. Колесо крутится, а полки все время в горизонтальном положении остаются. 1995 азы Раисӕйӕн радтой немыцаг город Марбурджы баззайыны бар. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы йын фадат уыди наукӕты кандидат суӕвынӕн, фӕлӕ йӕ бафӕндыд Советон Цӕдисы уӕлдӕр наукон ӕмвӕзадмӕ схизын. И вот профессор Берс предлагал стать членом Марбургского университета дважды. И когда я второй раз была, это было во время путча, ну зачем вы поедете в эту неблагополучную страну? Ну, она ж моя, я ему говорю, она ж моя страна. Уӕлдай ныхасы аккаг у Хъуысаты Раисӕйӕн йӕ чиныг «Страноведение». Рацыд 1973 азы. Уыд фыццаг ахӕм чиныг канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Пайда дзы кодтой Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолатӕ. Уӕлдай бирӕ зоны, гермайнаг ӕвзаг паддзахадоныл нымад кӕм у, уыцы бӕстӕты тыххӕй. Не было литературы. Это первое вот в Советском Союзе вышло. Я говорю о всех немецкоязычных странах. А в 1978 году в Бельгии немецкий язык был объявлен государственным языком. В конце там в этом издании и Бельгия уже есть. Да. Люксембурга, что в Люксембурге проездом была, во всех остальных немецкоязычных странах была. И в Австрии, и в Швейцарии, и в Лихтенштейне. Весь Лихтенштейн прошла. Да. Там Альпы, и склоны Альп спускаются вот 500 метров высоты, и там Вадуц, столица Лихтенштейна, да. Лихтенштейн 27 километров в длину и 10 километров самая большая ширина. Западная граница Лихтенштейна, вся западная граница, Рейн между Германией. Да. Йӕ фӕсарӕйнаг балцытӕй-иу Раисӕ тынг разыйӕ баззад. Тынг хорз-иу ӕй суазӕг кодтой йӕ немыцаг хӕлӕрттӕ. Уыдон дӕр-иу Ирыстонмӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу сын Хъуысаты бинонты дӕр фенын кодтой Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Иу хатт ӕм уазӕгуаты уыдис фрау Ризель. Джызӕлы рӕзты куы фӕцӕйцыдысты, уӕд, зӕгъы, ӕваст ныхъхъӕр кодта уазӕг: «Мӕ ном, мӕ ном дзы фыст уыди», зӕгъгӕ. Ризель написано, она читает Ризель. Была откуда, говорит, меня здесь знают? Я говорю, вас везде знают, везде знают. Ах ты шермеяла, что да. Сывӕллоны хызӕн дис кодта, ахӕм Загъта, Япония Уӕрӕсемӕ кӕм нӕ уыди, ахӕм нӕ, ахӕм бӕстӕтӕ дзы нӕ федта бынӕттӕ. Вот Дӕргъӕвсы балӕудыстӕм, стӕй Куырттаты коммӕ дӕр аластам. Тынг дис кодта, да. Цал ӕмӕ цал студентӕн бауарзын кодта дӕсны педагог филолоджы ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, уый абон зын зӕгъӕн у. Йӕ арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ рӕдау удыхъӕд хурау тавтой ӕмӕ абон дӕр тавынц, йӕ алыварс чи ис, уыдоны. Для меня это очень много значит, да. Очень много значит, потому что когда была сама студента, то встречала случаи, когда коллегу студентов грубо, резко выгоняли с занятий или еще что-то. Вот это обращение преподавателя за студента абсолютно не признаю и недостойно. Этого вообще не должно быть. Да. Студент должен быть моим другом, иначе я себя плохо чувствую. Я стараюсь, чтобы студентам было со мной хорошо, понимаете? Если удается, то это, потому что это ужасно, когда студент не любит преподаватель, сразу это чувствует. Я позволю себе привести только один эпизод из собственной преподавательской деятельности. Однажды на мой вопрос, который я традиционно адресую студентам в начале вводной лекции по теоретической грамматике немецкого языка, а именно, какие ассоциации у вас вызывает слово «грамматика», один студент ответил: Раиса Ибрагимовна Кусова. На мой взгляд, этот ответ – яркая иллюстрация педагогического таланта Раисы Ибрагимовны, профессора Раисы Ибрагимовны Кусовой. На мой взгляд, именно к таким ассоциациям должны стремиться преподаватели. Мӕ ахуыры бонтӕ куы ӕрымысын, уӕд ӕз дӕр уӕлдай ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдиагӕй фӕзӕгъын хинымӕры мӕ арфӕтӕ Хъуысаты Раисӕйӕн. Ацы хатт мӕ хуыздӕр ныхӕстӕ кӕнын афтӕ, цӕмӕй сӕ сымах дӕр фехъусат. Нӕ курсы студентты алкӕддӕр дисы фтыдтой йӕ адӕймагдзинад, йӕ зонындзинӕдтӕ, стӕй йе нувыд ахаст не ппӕтмӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕцӕг ахуыргӕнӕджы сӕйрагдӕр миниуӕг у, дӕ ахуырдзаутӕ дын дӕ предмет ӕххӕстӕй куы зоной ӕмӕ йӕ куы уарзой, уӕд уый. Мое знакомство с Кусовой Раисой Ибрагимовной состоялось в 2002 году, когда я поступил на кафедру немецкого языка факультета иностранных языков Североостинского государственного университета. Уже на вступительных испытаниях, которые принимала Раиса Ибрагимовна, чувствовалось ее обаяние, доброе отношение и расположение к абитуриентам. Каждому Раиса Ибрагимовна находила нужные слова, свой подход. Во время обучения, благодаря Раисе Ибрагимовне, мы прочно усвоили иноязычные умения и навыки, широкие лингвострановедческие знания. Энциклопедические знания Раисы Ибрагимовны всегда поражали нас. Каждое занятие было своего рода мини-представлением с демонстрацией карт, наглядным раздаточным материалом, просмотром видеофильмов и совместным обсуждением изучаемых тем. Я помню, как все студенты нашего курса торопились на занятия к Раисе Ибрагимовне в 314 аудиторию, боясь опоздать. Настолько интересными они были. Интересная подача материала, увлекательное изложение ею данных делают научные труды, казалось бы, являющиеся сложными для восприятия, более интересными. Благодаря примеру Раисы Ибрагимовны и ее беззаветному служению науке, после окончания вуза мною было принято решение продолжить свои научные исследования и преподавательскую деятельность. Ӕз ахуырмӕ бацыдтӕн нӕ университетмӕ 1970 фыццӕгӕм азы. Раиса Ибрагимовна уыди мӕ ахуыргӕнӕг. Ахӕм ахуыргӕнӕгты бирӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ йӕ зӕрдӕ цы и, куыд уарзта йе взаг, немыцаг ӕвзаг, уыцы уарзондзинад йӕ студенттӕн лӕвар кодта. Цы ахуыр кодтам, уый абон мӕ хъуыды кӕнӕм. Зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ уӕдерынмӕ мӕ зӕрдӕ исты, мӕ бон сӕ ферох кӕнын нӕу. Германийы куыстон, уӕд фембӕлддзинад уыди. Мӕ мах дӕр нӕ комендатурӕйы дӕр ӕрбахуыдтой мӕ нӕ дивизийы хицауад дӕр. Ӕмӕ ме мбал чи у, уый мӕм фӕдзырдта ӕмӕ, дам, Тимур, рауай ма ардӕм, мӕнӕ, дам, мӕ бакомкоммӕ лӕууы фабрикӕйы хицау. Мӕ фӕрсын, Энгельс куыд дзырдта, тӕфӕрсфӕрс Марксӕн йӕ ингӕны раз уыцы ныхӕстӕ зонут? Am 14. März nachmittags, ein Viertel vor drei, hat der größte lebende Denker aufgehört zu denken. Kaum zwei Minuten allein gelassen, fanden wir ihn in seinem Sessel ruhig entschlummert, aber für immer. Иууылдӕр мын уыцы хабӕрттӕ скодта Раиса Ибрагимовна, сахуыр мӕ кодта. Германийӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уайтагъддӕр райдыдтон. Хор назвали, хор Лорелай. Ректор ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, нечего от факультета выступать, от университета выступай. Паровоз, дам, разучи, Чибиров рухсаг уыд, паровоз разучи, выступает университет. И специально позвал меня. И моем служим дӕр да, нӕхимӕ куы фӕцӕйцыдтӕн, хъуыды кодтон, какой паровоз, что я хотела сказать, паровоз выучи. А потом, а может, наш паровоз вперед летит, кому не остановка. И я ее разучила, и вот каждый куплет мы бы все быстрее, быстрее, быстрее в коммунизм шли, да. Алчидӕр йӕ рӕстӕджы искӕимӕ базонгӕ вӕййы, кӕрӕдзийы бамбарынц ӕмӕ баиу кӕнынц сӕ цард, сӕ хъысмӕт. Узӕгаты Солтаны йӕ хъысмӕт ӕрхуыдта, Хъуысаты Ибрагим йӕ бинойнагимӕ сӕ бирӕ цоты рӕсугъдӕй кӕм хъомыл кодтой, уыцы фӕрныг ирон хӕдзармӕ. Я оказалась 14 членом семьи. Вот такая большая семья была. Был двор, а всего две комнаты небольшие. Мой Тамик родился 15-м членом семьи. Так что и в таких условиях я прожила 10 лет. Там город на улице Коцоева, да. А когда мы окончили, Салтана арвыстой Алагирмӕ кусынмӕ, мӕн та ныууагътой университеты, да. Ну, у меня хорошая ходах была, очень, очень хорошая ходах. Мы с ней дружили на безумную. Дыууӕ лӕппуйы хистӕр Тамерлан. Ӕрмӕст мӕ лӕппу нӕ уыди, ме мбал уыди, мӕ хуыздӕр ӕмбал дӕ. Ӕмӕ-иу куыстӕй ӕрбацыдтӕн, зӕгъгӕ, уазӕг дӕр арӕх уыди мӕ ме фсин кӕрдзындӕттон уыди мӕ арӕх ӕрцӕуыс ӕмӕ бӕхрӕйы дӕр дзы нӕ уыди. Ӕмӕ базы бынӕй иу ахӕм деталь цыхт райста ӕмӕ дам хай бахӕсс, зӕгъгӕ. Кӕм уыди, зӕгъгӕ. Ну, бахӕрой фӕстӕдӕр радзурдзынӕн, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ базаматы ралас. На бахӕр так боялся, что не скушу. Да. Я куы бахордтон, уӕд хорз сыгъд диссаджы хорз сыгъд уыди. Оказывается, чидӕр нӕм ӕрбацыди, диссаджы саусы цыхт ӕрбахастой ӕмӕ йӕ ахордтой уайтагъддӕр. Ӕмӕ касти, касти, мӕ мадӕн цӕугӕ хӕрззӕгӕ, мадам, ӕмӕ ӕмӕ маме кӕми дӕ мадӕн нету, зӕгъы, си загъта, зӕгъы. Я хавтами куди, да. Бирӕ чи федта, бирӕ дӕр уый зоны, хуымӕтӕджы нӕ зӕгъы адӕмон ӕмбисонд. Раисӕмӕ хъус ӕмӕ хъус сахатгай дӕр уыйбӕрц цымыдис хабӕрттӕ дын радзурдзӕн ӕмӕ диссаг. Ай та Хъуыран, араббаг ӕвзаг. Читается справа налево, да, читать надо, да. У нас был один араб, как-то один раз в жизни в университете Камболов пригласил. Я попросила его проверить. Вот, скажите, где там что-то. Он был поражен, сказал, что он ничего не может сказать. Правильно я все выучила. Хорз хабӕрттӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ уын цы араббагау зӕгъдзӕн. Аллаху Раби, Махамаду Наби, wa Исламу дини, wal Qur'an имани, wa Каабату киблати, wal мукминуни, кулгуни ахвани, wal мукминати, кулгуни ахвати, wa шайтану гаду, wa ил Аллаху масир. У меня очень ценные книги, да, есть. Вот у меня Майера, 18 томов, каждый том кожа одного теленка новорожденного. Очень дорогой. Майеровская энциклопедию целую приобрела. Издавался много раз, конечно, в Германии. Вот это одно из очередных изданий. Ко мне пришли, ко мне пришли. Добро пожаловать, добро пожаловать, моя дорогая. Наша дорогая, любимая тетя. Вот так вот пошли. И всегда. Ее мама меня очень любила, я ее очень любила. И мы с ней подружились. Мама перед смертью ей сказала, что не забываю тетю Раю. Память, Она меня не забывает. Память, Она мы всё- общаемся с тетей Да, Раей, да. с моей, Мы дружились моей с дорогой мамой, тетей да, да. Раечкой. Мне столько лет, а ей столько лет, и она мой друг, да. Мой золотой человек. А это моя Файнуш. Это Файнуш. Потрясающая Файнуш. Еще более потрясающая дочь у нее. Вот так она научила таких детей, воспитала, что я уже без Ады не могу существовать. Здоровья вам, тетя Рая. Здоровья. Здоровья и долгих-долгих лет жизни. Спасибо. Райа нын мӕнӕ нӕ хистӕр у, мӕ йӕ кӕстӕрты рӕсугъдадӕй фсӕст куыд уа. Йӕ кӕстӕры кӕстӕры кӕстӕр дӕр фӕзынди, ӕмӕ уый дӕр дзӕбӕхӕй куыд байрӕза, хистӕрты фӕндиаг куыд ахӕм амонд уӕд. Райӕйӕн та ӕнӕниз нын уӕд, бирӕ уарзын, ӕмӕ уый дӕр мӕ уарзы, ӕмӕ афтӕ Раечка, арфӕйаг у. Закончить я хотела бы четверостишьем, которое я написала в честь юбилея, 75-летнего юбилея Раисы Ибрагимовны Кусовой. В ней все пятерка с плюсом. Внешность, голос, стан княгини, познаний глубина и блеск ума. Изысканностью слога, благородством линий приводит в восхищение она. За многолетний добросовестный труд, активную общественную деятельность и успехи воспитания молодого поколения. Хъуысаты Раисӕ кӕд йӕ нӕуӕдзӕм юбилейы сӕрты акасти дыууӕ азы размӕ, уӕддӕр ӕм йӕ зӕрдӕйы ис бирӕ фӕндтӕ, афтӕ йӕм кӕсы, ӕмӕ фаг хорзӕхтӕ нӕма ракодта ӕвзагзонынадӕн. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕм цы арф зонындзинӕдтӕ ис, уыдон ӕххӕстдӕрӕй байтауа ахуыргӕндты ног фӕлтӕртыл, фыссы чиныг. Ногӕй уадзы йӕ раздӕры ахуыргӕнӕн чингуытӕ, цӕттӕ кӕны лекцитӕ. Ӕнӕмӕнг, уыдон ноджы тынгдӕр фӕахъаз уыдзысты ахуырады куыстӕн, бирӕ ма йын бантысӕд.